Sesta-feira ne'e iha Suai Room Timor Plaza Dili, inisiativa Triángulu Korál no Recife Korál, Peska no Seguransa Alimentár, hala'o enkontru ministeriál ho funsionáriu superiór sira ba dala sia kona-ba konserva biodiversidade no ekosistema tasi nian iha Timor-Leste. Diretór Ezekutivu Sekretariadu Rejionál CTI-CFF hatete, benefísiu husi sorumutu ne'e hodi bele halo aprovasaun ba desizaun hotu husi akordu ne'ebé iha ona ba implementasaun servisu konservasaun biodiversidade no ekosistema ba tasi Timor. This ministerial meeting is the highest decision-making platform for the CTI. Everything that happens at the lower level, we do all the groundwork. But at the end of it all, the ministers must give blessing to all the decisions. Once they make the decision, then the decision is final. So we're very, very, very happy to be here in Dili, Timor-Leste. Timor-Leste government has really shown their passion for the Coral Triangle Initiative. We work in a very collaborative way to organize this meeting, and it's worked out to be a very successful meeting. Yeah, the objective of the ministerial meeting is to give approval to all the decisions that have been made in the senior officials meeting, as well as all the working groups that have been working very hard throughout the year. Iha fatin hanesan, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz hatete, seniór ofisiál sira halo enkontru ne'e atu diskute kona-ba asuntu tékniku sira hodi proteje biodiversidade tasi nian. Tipu ita-nia tasi tomak, mas depois iha tasi laran ne'e, liuliu ita haree maka ahu ruin ne'e, tanba ahu ruin ne'e ita hatene hanesan uma ba ikan. Uma ba biodiversidade sira iha laran, liuliu ikan, baleia, no mós be octopus ka, sira-ne'e hotu moris fatin. Tanba ne'e mak ita presiza konserva, proteje, ne'ebé enkontru ne'e nia rezultadu kapás, di'ak tebes, ohin sira informa ha'u ona katak enkontru iha senior official meeting mós, sira diskute asuntu téknikus, oinsá mak ita bele proteje, ezemplu de'it, oinsá mak ita bele iha sistema ida hodi labele soe fo'er iha terrestre ne'e, inklui liuliu hanesan plástiku sira-ne'e. Jadi poluisaun plástiku ne'e maka sai kestaun ida mós ba diskusaun iha ne'e, i mós sai kestaun ba Coral Triangle ne'e. Ne'ebé. Enkuantu iha atividade ne'e mós partisipa husi parseiru estratéjiku sira husi nasaun neen mak hanesan Indonézia, Malázia, Papua Nova Guiné, Filipina, Ilha Salomão no Timor-Leste, halo diskusaun kona-ba biodiversidade no ekosistema tasi nian iha Timor-Leste.